wakhe wafumana ntoni ngeValentines wakhe wenzela umuntu ndo zange ndafumana nix zange ndenzela umuntu nix but shamsenge ndayifumana I think yayi 200 Jina 200 kwesingoko noba yayi 2000 not ngoko I think 3 years back mhlambe not last year kulo muntu wangoku okay kaloku umlahla njani umuntu wakuncedayo Valentines yo hey yo ayisana Nzalala uthe iValentine awukusondele wakunceda ngoValentines nje wawungayifumani washi statement wakunika 2 clipper yo udata ayandizazi izonto mna ina nazi 200 kaloku basendisithi uba hayisana iValentines Day namhlanje nix wena wamenzela ntoni ngeValentines Day andiyenzi into ngenxa nto kaloku bathi baza uza naye okay ke ngokulo unike 200 wacinga uba umenzele ntoni azandimenzele nix hayi kanti ayikho ngathi le nto ngamantombazana Valentine ibirthday ingawe sense ba azanda ayibona le intombazana eplanayo mna ivalaza bayidecorate room be red and white azange i-anniversary yenu okanye yakho andiyazi ne-anniversary hayi bemchomi acho uye uthini ke ngoxa benidibene nge1 kaJanuary ucuma ndiyayazi basidibene nge1 kaJanuary busenzani kwezi relationship yeah